Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 24 Septanm. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal pour konmanse. Departman Lanvironnman in donn IOT en dele letan 2 mwan apartir le 20 Septanm pour rezoud sa problenm loder ki afekte bokou dimoun e biznes an vil. Labank Santral i mentenir to lentere polisi moneter lo 1.75 poursan pour sa dernyen kar 2024. Plis ki 100 paran e osi bann ki pe prepare pour vin paran in ganny prezante avek zot sertifika apre ki zot in konplet sa progranm anyel ki Departman Zafer Sosyal i organize pour pli byen prepar bann endividi pour zot lavi lafanmir. Lanbasad Sinwan i organiz aktivite promosyon lavil Chengdu pour bann akter dan lendistri tourizm e sekter biznes an preparasyon pour en vol spesyal ki pou sorti dan sa lavil ki pe vin isi Sesel an Novanm. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. I annan en pe letan deza ki dimoun pe konplent en loder ki pi sorti kot lizin IOT. Enn ler sa loder i ariv dan lavil antye e plis letan i dan sa morso semen ki pas pros avek sa lizin kot sa loder i pli for. Serten dimoun ki reste oubyen travay dan sa zanmerant i dir ki afekte zot bokou. E Minister Lanvironnman i dir ki zot okouran sa problenm e zot pe esey rod en solisyon pour li. Pour bann dimoun ki reste, travay oubyen pas dan lavil, sirtou bann ki pe al kot Inter Island Quay, zot kapab santi sa tre for ki sorti kot faktori IOT. Ler ou get dan sa rigol, toudilon sa semen ki sorti dan krwaze depi apre Amusement Centre ziska kot Inter Island Quay, ou kapab vwar degenn sa rigol e restan sa ki parey desarz e i vreman pi. Sa i en problenm ki serten dimoun ki nou'n koz avek, ki travay oubyen frekant en pti pe pros avek sa faktori, i dir ki sa loder i vreman fatigan. It affects them in many ways, such as tourists that come over, they've always got their face covered up with a towel. In actual fact, it's really embarrassing. I'm very patriotic about Seychelles, and obviously when tourists comes and they complain about the smell, that's one of the issues I've found. I just hope the smell does go away because it does affect us local businesses, especially with the low tourists already. It's a struggle as it is, and it'll be good if the tourists come back. You can't eat and smell that at the same time. I afekte mon biznes dan en fason ki letan kliyan i vin rod keksoz, zot pa pe kapab manze. Parfwa i annan kliyan i bezwen pran zot manze, pran met dan bin, san fini manze. Menm i annan ki krase depi kot zot vini, kot terminal Cat Cocos, zot krase. Parfwa, ou konmsi ou santi ou anbarase akoz ou la en zournen antye, sa loder i for, prezan ou pe zis mazinen si pa pe afekte ou osi tou. I pa zis sa loder, i pa zis la, i pa zis la devan. Sa loder i en loder ki i pran lavil Victoria an antye. E lavil Victoria, i pour nou sa. E sa sitiasyon de pli an pli vin pli deplorab toulezour. It's been about 2 to 3 weeks ago, ti annan en post lo Facebook kot tou dimoun ti pe comment, tou dimoun were against sa loder, ki sa loder ti'n disparet en kou pour apepre la 3 zour, 4 zour, and then it's back again. Lo son kote, Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, i dir ki zot okouran sa problenm e zot pe fer diskisyon avek IOT pour rezoud sa sitiasyon. Nou'n konstate ki zot annan bann problenm ek zot lekipman, sirtou kot i fer animal feed. Zot in dir nou sa, zot in donn nou bann detay, bann lenvestisman nouvo ki zot bezwen fer pour renouvle lekipman e fer ki bann problenm i ganny redwir. I annan de keksoz, i annan en kestyon lekipman, apre i annan en kestyon progranmasyon letan zot tir bann salte kot IOT, ki ganny depoze lo landfill serten. E sa, lo kote progranmasyon, lazans in travay pros avek zot, in reget tou bann progranm pour fer sir ki letan sa bann travay ganny fer, i pa vin en nwizans. I ganny tire dan serten ler ki pa koz problenm, e dan serten fason fer pour li pa kree nwizans kot i pe ganny tire e kot i pe ganny depoze. Me lo kote lekipman, i annan en progranm ki zot in donn nou pour zot envestir dan nouvo lekipman, akoz lekipman, an prensip, i pe vye. E i annan bann kasaz, bann domaz, bann febles ki annan dan sistenm. Resaman, avek logmantasyon ki pe annan dan sa konplent loder, Minis Joubert i dir ki Departman Lanvironnman in fer sorti en notis pour IOT e donn zot en dele letan pour met an plas sa bann amelyorasyon ki sa departman pe demande. Savedir ki nou le, se ki zot akseler sa travay lenvestisman. E nou, nou senpleman dir avek zot pour dir, si sa bann mezir pa ganny pran a tan, nou pou bezwen pran bann mezir sever lo IOT. E mon pou dir ouvertman ki nou lapros ki nou pe gete, se ki si keksoz pa amelyore, swa nou pe koz en penalti finansyel enportan, ouswa en fermtir serten konponan dan IOT pour en peryod letan, ki pou permet zot fer sa travay. E pour nou, nou osi konsernen avek sa bann problenm, akoz se minister ki toultan bezwen reponn kestyon konsernan sa. E nou, nou krwar pour dir in ariv ler pour vreman pran en pe aksyon ase serye pour asire ki keksoz i amelyore. Me nou konnen pour dir IOT i osi en konpannyen dan ki gouvernman i annan share. Me selman, still nou bezwen pran aksyon, akoz in ariv en nivo ki i pe koz en kantite problenm pour en kantite dimoun, e nou bezwen vreman reget li an antye e fer sir ki i ganny amelyore pli vit posib. IOT i annan en dele letan 2 mwan, apartir le 20 Septanm, pour li met an plas bann mezir ki Departman Lanvironnman in demann li pour fer, pour kapab rezoud sa problenm loder enn fwa pour tou. Nou'n kontakte IOT pour ganny zot reaksyon lo la, me zot in dir nou ki zot General Manager pa dan pei pour le moman pour fer son komanter e ki i ekspekte retourn dan pei semenn prosenn. Prenan kont tou bann sitiasyon mondyal, tel ki bann defi parey konfli ki pe kontinyen dan serten parti lemonn e osi bann laspe pozitif kot plizyer labank santral atraver lemonn in fer desann zot to lentere, polisi moneter Labank Santral isi Sesel in mentenir to lentere polisi moneter lo 1.75% pour dernyen kar sa lannen 2024. Gouverner Labank Santral Caroline Abel i dir ki sitiasyon ekonomik mondyal in amelyore. Ler nou fer evalyasyon bann realite enternasyonal, nou'n war premyerman ki i annan en pe amelyorasyon dan bann devlopman ekonomik, dan bann lekonomi mazer dan lemonn. E sa, si nou konmans dan zone ero, in montre pour dir sa dezyenm kar 2024 ti annan en krwasans pozitiv ki ti 0.3%, ki ti aktyelman en pti pe an plis ki prozeksyon ki ti'n ganny fer, malgre ki lekonomi pli enportan dan Lerop, sirtou Lalmanny, li i ti war en rediksyon dan son krwasans. Lo kote lekonomi Ameriken, parey nou konnen, lekonomi Ameriken i ed lekonomi mondyal en kantite. Li, son krwasans ti vreman pozitiv dan dezyenm kar 2024 par 2.8%. Me an Zilyet, bann statistik lo lanplwa i pa ti lo en nivo ki ti lo lekspektasyon, e sa ti pe konmans anmenn konsern si lekonomi Ameriken pou konmans ralanti, sirtou. Of being new parents. Yes. Gina Laporte, ki kordinater sa progranm, i dir ki sa progranm i osi enn ki donn sipor sikolozik e mantal pour bann endividi ki pe antre dan sa lavi lafanmir. Le moman ki sa pasyan i ganny dekouver ki ansent, son midwife i refer li dan nou progranm. So, zot donn nou lo en lalis, nou call zot e nou set up en laklas. Nou gete ki bann keksoz ki dimoun i le, parey en men's class, en teenager class, en high risk class. Nou gete ki bann needs and sa, and we work accordingly. Toultan fodre nou ganny reevalye e redeside ki sa ki pe, parey sibstans, se keksoz ki i dan sosyete. I pa tro afekte nou progranm, but it does, be selman petet nou a kapab bring in en lot dimoun ki kapab koz lo sa bann keksoz ki kapab arive akoz nou pe protez nou zanfan pour li pa antre ladan. En letid ki Departman Zafer Sosyal in fer i montre ki mazorite bann paran ki partisip dan sa progranm i satisfe. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki avek sa progranm, bann paran i ganny sans pour aprann diferan teknik ki zot kapab pratike avek diferan kalite zanfan dan diferan staz zot krwasans. Mon asire ki sa progranm in agrandi zot konesans lo plizyer size, donn zot en loportinite pour partaz zot konsern e leksperyans konman en paran, fer konesans avek lezot paran e osi aprann bann bon fason fer, par egzanp, posibleman zot pa ti pe pratik avek zot zanfan dan ler zot ti annan zot lot zanfan. Me la sa progranm i ed zot ganny bann nouvo teknik avek sa zanfan ki zot fek gannyen. Pour bann ki, parey mon'n dir, premye fwa in vin en paran, mon asire ki sesyon in donn zot ase bagaz pour prepar zot dan zot nouvo rol paran. Zot annan plis konfidans pour donn swen apropriye zot baba e osi enportan pour zer zot relasyon fanmir. Plizyer reprezantan bann biznes dan lendistri tourizm e sekter komers in ganny sans aprann plis lo lavil Chengdu ki trouve dan provens Sichuan, Lasin. Sa i akoz an Novanm, premye vol spesyal sorti Chengdu pou ariv isi Sesel, se Sichuan Airline ki pou fer sa vol. Chengdu i renonmen pour son kiltir date plizyer deseni, lakwizin popiler e byensir komers. Reprezantan gouvernman lokal sorti dan lavil Chengdu e lezot artis ti Sesel pour lokazyon 75 an depi fondasyon Repiblik Popiler Lasin e osi pour fer promosyon lo sa lavil. Vol spesyal sorti Chengdu dan provens Sichuan pou konmans vin Sesel an Novanm lo Sichuan Airline. Minis Errol Fonseka, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sekreter Prensipal pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Komisyoner Lapolis, reprezantan biznes e lezot partener dan lendistri tourizm e biznes ti parmi bann envite dan sa aktivite. Anbasader Lasin e Depite Sekreter Zeneral gouvernman minisipal lavil Chengdu ti met lanfaz lo latraksyon e potansyel kiltirel e komers ki annan pour bann akter dan biznes ant le de pei. All of you could establish the working relations and exchange ideas and views on enhancing tourism cooperation with Chinese colleagues. Secondly, put tourism promotion on the top of agenda. We learned that Tourism Seychelles conducted various promotion activities, including exhibition, roadshow, et cetera, in China, in five cities of China. There are all good practices. We would like to see more promotions in both markets. Thirdly, realize two-way tourism. Attracting Seychellois friends to China is vital to make the tourism cooperation profitable and sustainable. Sekreter Prensipal pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Michael Nalletamby, in dir ki sa vol spesyal pou ouver laport pour bokou loportinite ant le de pei. This is expected to greater efficiency and productivity in the local economic sectors, mainly in agriculture, food processing, and construction in the initial instances. Hopefully, the diversity will grow rapidly over the years and through the direct connections established by these flights. While such efficiency and productivity will improve the competitiveness of local products on the market and enhance the resilience of the local economy. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, in demann bann envestiser Seselwa pour sezi sa loportinite avek sa vol spesyal e louvertir avek Lasin pour lesanz kiltirel e komers. Nou, as a tourism department, nou'n travay an etrwat kolaborasyon avek nou, avek the Chinese Embassy, avek tou bann partner lokal isi, Ministry of Investment and Entrepreneurship, e menm bann partners overseas pour nou kapab war realize sa premye flight, Sichuan Airline, ki pou konmanse through charter operations in November. Me selman travay ki nou pe fer in the background, se ki par konmansman lannen prosenn, nou kapab osi annan scheduled operations pour konekte Sesel avek Chengdu. Tou benefis ki sa pou anmennen ant le de pei, e en pti pe petet pour ankouraz nou bann Seselwa pour al vizit laba. Definitivman, i pou donn en boost lo kote tourism arrival. E la sirtou akoz enn nou bann strategic objectives, se ki nou bezwen diversifye nou bann marse e redwir en pe nou depandans lo Lerop. Pour nou konnen ler i ariv bann diferan aktivite geopolitical lo Lerop ki mannyer nou ganny afekte. E i pou osi ankouraz lesanz ant sa de pei, Lasin ek Sesel. I pou ankouraz biznes, bann aktivite biznes, ekonomik, investment, e i pou ankouraz osi, nou pou rod en fason pour nou ankouraz Seselwa osi pour servi sa loportinite pour dekouver Lasin, dekouver Chengdu. Dayer, i annan lazans ki nou pe travay avek pour fer sir ki i annan bann diferan package ki pou ganny mete pour Seselwa profit sa loportinite pour al vizit Lasin. Artis e reprezantan sorti Chengdu ti osi fer demonstrasyon zot kiltir. Lotorite Laviasyon Sivil, SCAA, in mobiliz son bann zofisye Air Seychelles e lezot zofisye ki travay lo airport pour mars lo runway e enspekte si i annan okenn debri e pour anmas sa bann debri. Sa ti ganny fer lo airport Mahé, Praslin, en aktivite dan kad Lasemenn Sekirite Airport Lafrik. I enportan pour fer sir ki i napa okenn debri lo runway pour evite annan en aksidan. En senp lobze i kapab andomaz avyon oubyen bann lekipman ki ganny servi lo runway, koz dimal en travayer oubyen pasaze, e met retar en vol. Lenspeksyon pour vwar si i annan okenn debri lo runway e pour ranmas sa bann debri i ganny fer toulezour. Me enn fwa par an, Lotorite Laviasyon Sivil, SCAA, i mobiliz en pli gran group dimoun dan kad Lasemenn Sekirite bann Airport Lafrik. Sa i serten bann debri ki ganny anmase lo airport Praslin. En pti pake yogurt ki manrmay i servi, bann tiket ki met lo bagaz, nou vwar en pe koupa, lakok koupa. Bann ki'n, zis lakok, en? Tie rack, tissue, bann pti bren zerb, avek bann bout beton ki chip off runway parfwa. Tou ansanm, sa bann debri in pez 103 granm. Lannen pase ti pros 200 granm. I posib ki se divan ki'n anvol serten sa bann lobze lo runway, lefet ki i baliz avek landfill e osi gran rout. Responsab airport Praslin, Tony Larue, i dir SCAA in met plis lanfaz lo sekirite e donn formasyon bann dimoun ki travay lo airport sa dernyen lannen. E pour sa rezon ki ti napa bokou debri ki'n ganny trouve. Akoz nou annan sa bann lezot lenspeksyon ki ganny fer dan sa bann diferan peryod letan, nou pa'n vreman annan bokou, bokou FOD ki'n ganny anmase, malgre i annan bokou dimoun ki'n fer. E sa i en bon siny. I en bon siny akoz i montre pour dir nou airport, nou bann prosedir, nou bann training ki nou'n met an plas, in vreman annan en lenpak e en lefe pozitiv lo loperasyon airport Praslin. Me selman nou profit sa lasemenn safety pour nou met plis lanfaz, pour nou reanmenn sa awareness, me safety i toulezour dan loperasyon airport. I annan serten debri ki pa'n ganny trouve lezot zour ki lenspeksyon in ganny fer. I annan bann dezentegrasyon ki arive gradyelman avek letan, e petet sa keksoz ti ankor pe formen, e a sa moman petet ki in vin en FOD, in vin en loose item avek letan. Me par kont, nou annan bann prosedir ki nou met an plas ki permet nou pour nou adres sa bann keksoz ki nou fermen e nou kontinyen bouze, nou fer sir ki nou landrwa operate i reste enn ki pli safe posib. SCA pe anvi fer en lot lenspeksyon dan sa menm lanpler avan prosenn lasemenn sekirite airport dan Lafrik. Sa avek bi ki tou dimoun i reste konsyan lo lenportans sekirite lo airport, zot prop sekirite e sekirite bann dimoun ki pe vwayaz par avyon. Sesel in etabli relasyon diplomatik avek trwa pei, sa i Suriname, Antigua e Barbuda e Ouzbekistan. Minis ki responsab pour zafer etranzer, Sylvestra Degonne, in siny lakor pour etabli relasyon diplomatik avek sa trwa pei kot headquarters Nasyon Ini, New York. Minister Zafer Etranzer e Tourizm in dir ki letablisman relasyon avek sa trwa pei a ede pour ranforsi relasyon e promouvwar lesanz dan diferan domenn. Minis Radegonde ek bann reprezantan sa trwa pei pe asiste 79yenm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini. Bann manm Komite Ladefans ek Sekirite dan Lasanble Nasyonal in rann en vizit travay kot Parlman Latanzani. Delegasyon ti dirize par MNA Baie Lazare, François Adelaide, e ti osi enkli MNA Mont Fleury, Michel Roucou, MNA Roche Caiman, Audrey Vidot, e MNA LDS, Doyace Poris. Delegasyon Lasanble Nasyonal in ganny loportinite pour fer en miting avek zot koleg Tanzanyen dan Komite Zafer Etranzer ek Ladefans. Ti lokazyon pour le de kote reafirm lanmitye ki egziste depi lontan ant Latanzani ek Sesel. Lasanble Nasyonal pou repran travay demen. Apard private notice question, se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki pou pe reponn lezot kestyon konsernan son minister. Lo azanda travay Lasanble sa semenn, i osi annan kat mosyon. Enn parmi i demann gouvernman pour konsider en prozedlwa pour fer Seychelles Deaf Language vin en langaz ofisyel. Bann kliyan Intelvision in la kapab benefisye plis avek son souskripsyon internet, la ki Intelvision pe redwir pri bann souskripsyon rezidansyel e ofer internet ki pli vit. In osi lans en nouvo souskripsyon ki napa limit. Sa ti fer resorti dan en konferans lapres kot Sef Egzekitif Reza Jarro ki dir ki sa sanzman i form par langazman Intelvision pour donn son bann konsonmater valer pour zot larzan e donn zot en pli bon leksperyans. Intelvision once again is pleased to announce a price reduction on its internet packages and also a new internet package which we have launched for a 200 MB package, which is mainly concentrated on the residential market. One needs to keep in mind that these packages are somewhat different, which has no fair usage policies, there is no limitations on any speed, and also abuse is encouraged because we don't have any limitations at all. So one can do whatever they want on these particular packages. We are also offering a new package, which is a 200 MB package, which is below 2,000 rupees. Just to give you a little bit of an idea on the package which we are relaunching, kind of, with a reduced price, the current package for 50 MB, we want to upgrade it up to 100 MB. The price currently is at 1,724 rupees. We are reducing the price to 1,494 rupees, which is a saving of about 200 rupees roughly. On the new packages which we have launched, which is a 200 MB package, which is below 2,000 rupees, there is no limitations at all. So in one household, you can have about three, four users at the same time watching 4K content, then while the children can be playing online games. All of this is a breeze right now. So we have listened to our subscribers. This is something which everybody has been waiting for, unlimited package, which the speed is beyond what one could imagine. So 100 MB and 200 MB for a residential package is something which we are really very proud of. How the customer would benefit is that he will be saving on a monthly basis, which is about 200, 300 rupees a month he will save. And not only the saving, he will also get double the speed to what he was getting before. Avan nou al lo nouvel enternasyonal, mon le zis signal ou ki taler 9er lo SBC 2, nou pou annan nou progranm News Extra e bann size i Labank Santral ki donn detay son plan pour retir tyek konman en form peyman pandan bann mwan e lannen ki pe vini. Konn plis lo selebrasyon lasemenn bann dimoun ki annan problenm tande e plan gouvernman pour legaliz lalang siny isi e Sef Egzekitiv Lotorite Por, Sonny Payet, ki'n ganny elekte Chairman Lasosyasyon bann Por Losean Endyen pandan miting zeneral anyel ki'n fer resaman. E sa i anmenn nou alafen nou bilten pour tanto. Mersi bokou pour latansyon. Mersi pour swiv bilten e bonswar.